кеһинен күндү көрөчүрбит субутуген эгеккүхэ краңгытыгар үчүгеен бу серге бири студия ытаччы Наталья Колесова. Мелже болдун курдук беги агас эфир гөлөлибит студия бит төлөпүнүн номери 4-2 39 97. Онун тон бири устата эрен келеңге кепсетиге көхтөк кыттыны ыларын ден бу кабаргытын аңырабыт. Жороттон бетинсе кехете үнне үгүстерге үле неделете мит болуктах, онун тон эхеке сахабыт серин локтах тургар эгерде болуктун, онна үмүт бетинсе кехетне, нетене үнен эрер сыньялаңдарынан тохалах сыньялаңы, умнулубат сыньялаңы багарабыт. Чироттон беги үгес быхытынан ысымыз оньюлахпыт, бу сырыгатын ысымыз оньюбут өз кохоонун сетерии болар, чироттон болгоюн истилек кайын, мандык эс кохоонок өз кохоону эхеке белемнетибит. Сир быяңнах, онтон салгытын күндү көрөчүр битеги таба таяңыт беги кылгас номердеак ысымыз портал бытыгар ытыкытын сөп. Сир быяңнах салгытын билер булакытны 5533 ден кылгас номер битер жизинден суруен барангыт сөптө куруйдаргытын ытарын. Оттон же ан бастыкынан бир бастыкынан сөптө курую бербит көрөчүбүт беги эреллях партнер бутуттан индустрия спец одежда магазинтан собу курдук белагы тутууга. Жароттон белгин тахаджа лаппа хараңарар болла, онон индустрия спец одежда эхэхэ бу сырыгы да тутарга портативный кыра фонарыгы белэхуынар. Онон же хорыйдаргытын харса суох 5533 тен кылгас номер битигер жизинден суруен барангыт уйтарын. Жароттон бүгүн 6 күнү болар, отон каландар кепсеринен бүгүн мичээр күнү. Онун мичээргитин эми тулалыр жоңго белектиргитин бука ден умнайкытен аңырабыт. Күндө отуруп беги бирибитин сагалыйбыт, же отон бирибит бастыкы түхүмөгөр итенине экиси түхүмөгөр биеха берт интерехине ылжыттар даакпыт. Ол курдуктон мандык кен теханада бастыкы ылжыппын кытта билгендерим эннине ылжыппар кепсеге кирекпин эннине тон же беги сайын бутун түмүктээти бит, күхүнгө үктенди бит, хоторке менен кыстыкка кирех бит. Онуха жаттан үгүс жонди, үгүс кихи холобурун бу саман сайын кенеттен күхүнгө кириге. Кадыра хом курдук саналанар болар, туруга мөлттүр. Ди, онутон, ухун сынылангтан біле опускаттан тақсалылар ең болла, ди, үләға. Олхентон хорохтар биле хасырда ухукталларын, эдде туралларын ыргатар болалар. Жоттон ол курдук беги бу темага кепсетери бүгүн мен уюлга үйрөктөгүн мечиэни кырдым. Эти кехени. Эти кехенден ытыкта буллах туймада олоктактыра уну ылжыттар аттын билдерин курдук. Осенний хандра ден бар. Эп ол гынан баран эти диагнозда тукту болбатак канныктагыны неврологтарга, психиатрдарга, психологтарга идник тухох диагнозок олерен нурот этеринен идник курдук. Эп кандыра ден усайнан сакалы тылтыл баагыр сана түхүтө онун мунчары ден. Эп ол курдук эмиске ити сайын кеннеттен толору бихи күн уотунан сылаханан ырааханан хыжырбыт быхытынан эмиске күн көрөрү бытаарарынан онун агыйырынан каспиддикии психикатыгар онун гормональный изменение барар. Эп ол түмүгер кихи күнү суоктур ол биремяга арда кар онда да атын кихи санаатын түхер араас көрүмнөр келелер деген курдук сеп олехин боллаган онун осенний кандыра деген аттыбыт итинтен маннык чен этиякпин багарабын колубур айылга улар ийтыгар үксүн дробиетер качакта бидер сахар бычоннор гыраз билеллер титүлген. Колбура о бүгүн булуттах бай күн иннегенен давлением тагыста кайда кара кеге канада тагсын багарбат ден болар. Колбура булла ана аска 2 ду 3 тылдага та бир килен келе хаджыбыта. Аны этер манныкча. Олок тугуда гына акпын багарбаппын, телевизор бин көрө көрө жибаңга атабын төптөрү тары пультту эргиттер гит болобун, эппин да суйбаппын, элбакбай булан накпын онун тупун кыйын кайдактан. Ага кадын кенди кеми ондук элбакбай кеттен мугу истебин. Той тахкана билигин айылгабыт күйхе диякка ту осенан би наха чарахардыбыт быгылах. Олихин айылкылар ийтин күшкө багайтып ылынабыт. Ол түмгер тон жийине айылга холобура күхүн маслабаатын түхэрер эхил эхилге билимненен саганы
саңалабаны үннерәре буллагыҗи. Холыбыр ийеләр, кайкалар бар билеләре булу, огырокка, огыротын бардым комыен баран, эһил мин тугыныкпын сөбүген саңаны киллерәре уны токкойдур. Эбитер карт төһәр, сири сир тогматын тугар, карт төһән эһил от үннерин оңрор буллагыҗи. Би холыбыр каз бидди күһүн келәрин бебитигер сөптәк ийтиге беренем мит улады адаптацияны аһа буллагыҗи. Холыбыр билеген алты кенне хараңарар. Күнем тибетта психика кас бидики психиката онду бейте кайдак жайрынан ылынар. Хеп олихин була күһүн келеригер бир деттем де оскола оглор баралар мы оглор белем нилер адаптационный период дилер. Ол курдук эрдеттен бебит күһүнгө олаты бу сылбыт бүтүү үс ый барына белемненер ди бир хайны телер бир күнне үле бүтүн кыһыны сол буерден. Ол курдук өй бүтүн санаабытын сагламыт күһүнү үрө көтө көрсөр буллак бутуна бихи ити мунчарыга уна санаа түхүтүр улганды кылдаттырмак бутун сөп улу тутуру буланнак булуктак эбехет буланнак каяндагына тумасайын бүттагана күһүн болор кемигер то сага келди искем курдук болор же хадыр эбели кыстыкка кири то сахаларга даганы оннук ти сага келди бул кемге маныкчен этиякка бар самый күһүн кихи санаатын бардын сагалыныр кемежигине бу кемнерге элбех талааннак жоннор бул не элбех айымнылары айбыттара арааны проекттери келилер биттери аны туран билиген бюджет билеттерге самый тахарылах кем тоетакыны келилер кастасыллаңы отчеттерин финансовый келилер элдер буландырын көрөлөрүн сүрдөгө чүйек кемжигине бир түнүн улан көрдөккө анан кас бидди кихи бу маннык мен санам түһенерер кайдары мунчаран эребинден санаага ылдыктар турук кылдыктар да гана кини бээтте бээтер ыйытык берин бу мен кайдак болдум бу канттан келле того мен маннык болобинден ыйытык бер да гана бээдиктен сен бир коруй келер ол эбетер билиңи олокпут тетиме түргени бердиттен кихи психофизиологический тоосени организма кыйын ити жайылары эргиппекке бээтер ырханык ылынган сөп ол онуттан билер боллакты бетинтен түрген багайт таксабыт түргенлик таксабыт холобураха мичүгөттөн физический жарык болар кихи туран туура гынакта оттон билен бе сахабыт сириге туйманы корока бул нельбах бассейнар тренажердар фитнес клубтар бул нельбах боллага жана кихи этин сиинин бээте хамнаттагана кинеха кааны эргере түргетир ол түргетир түмүгер эпикелы гормон счастья келер жол гормоны келер боллага жол келлегана кихи өрө көтөгүлүлер ханаты тупса ой бу мен маны гынным маны хетистим диэн бээтин өрө көтөгөр эп ол эбитер тургун кини бээте жаханар диэн болар ото те маныг тилерде те осенний хандыра неттен учулыта кутнеметтеди ордук жакталар берин эмти болалар тилерде ордук жакталар берин эмоциональный быт жүрөкке тебет эбите ду кайда атыма нечен осенен жактар айылгатынан бээте бир сирге кирер онуна бартынча билер көрөт тоетакана ээдин комоон жээгер ээдин комоон оголорун бартын жахаяр эп эркихи маннык көнөтүп көрөр онда манна халбарыйбат эннегенен кени наха ылаттар бат ол эрен жакталар биле эпикелы наха ээйилер эбет буолан итини түргенлик чувствуйдуулар эп ону таханан буллагана дробияларга качыктаг жоннор улус бекке билелер тоетакана аны туран билиген айылгабыт күһүн келиактаак периода икки неделен курдук эрде келенихер саа сонуна күһүн эрде кихи оголорун кулубура рептаак буллагынала резудуальный энциклопатиялаак буллактарына тугара трамбалаак буллактарына сухал тукарып өспүк буллактарына оголорун кас бидди төрөпүк кихи кетээн көрүктаак бу тугулур ий болла того маманнык болла жен бээдер ыйтын беринүактаак эбитер кихи билер кихитин оготу эбите билер кихите кайдар мунчарбыт санаага түхер санаата түспүт эбитер туохара ыырхан түгеңөтпеспик буллагана кини жоннорогор төрөппүттергер туту этен көмөлөхүн сөп ону кас бидди кихи огону ону кихини сыналаатагана итинник көмөнү ыларыгер белем болор жигине ону бээбе эбитин өйөхөн көмөлөхөн маннык бу кеми чүйдүк туурурга настройкаланнакбыт диякка э настройкаланнакбыт бу кеми наха чүйдүк ардыкбыт анка ото те же сайын өксө биле жоннор упускага бараллар ди сайыны буга же
хорохтонор үсэй гавралар, хорохтонор иккей гавравыт, онтон жа тақсабыт әлебетігер. Иде де пүлебетігер тақсабыт. Үлебетігер тақсар бола қалабыт, жа қадары үрхан маты қылына бұйт, білген даған тақсабыт жонор, ең әлбәқтірі болу әе. Онуқа жа, маны кіпілгас қолғырын те ұйылға үйретәшілері туқ сөбені беріқтінен Hayun kün bazılardan, toktağını kaçacağı bir yemete huacıcı bud bollak bana ülkeden bilen turan bacaklayan, bacaklayan mana kanan diye kanan, an turan ülkeler bittin canımı olur bud bolun sep inye kanan, olan nottan bolların kurduk bilgin tok kihi beytin öreketiyor olata min bastakı idanga kamnas bana bud. Örbaya kabına oğun canın olacağı, kolumda onluk muskuluklar atmışsın. Ebiter üle ber tuğar ulaşan seti hini setis bippin sana ankeli yapın sep kasara sılın rahat tüver. Ebiter sana proyegim ebehet tügeğin körü. Resultatın körümün bilinetten bulamın oğramın bu kolumda üsey, sana jılgadılı ontun üsey, ontun üsey uşa haymut boğalar deyip kubuk. Iğmı bütke oturu keller manlık çenettaqı. Onu öydür bollağına kene ol tetimge türgeni kere hatır. Онтон ол оно бәйтер ұшыттан мат, дөлбі раздражуынна, әбетер ол онтон тұқ бар ейті күйірен айграңы тілердер болағына, түрген нек сып-сап тұттан психологтарға, әбетер жүгаз білер доғыттыр күтілер хеджен, сөбе аман ұлық қатын сөп. Ота бұ, ғатыр көмінен әйгі бәйгіт декадағат болар хеджен, тәрі хеджен. Надежда Васильева практик психолог бар, кенем Омскай Гөлелер практик психолог Сергей Гудкову көрсенлер. Омскай Коракка декатник болы, онны күнінен болар, практический психологов тен. Олады практика асығаннақ психологтар, онны психиатрдар, неврологтар, коштар, бизнесменлер, тренердар. Бары он күні бұға ғалжыттарға онны борстой жоңға бәлері опыттарын, методтарын көрдірілер. Ол түмгер әдбаққа қамнаған болар болаға жи. Ол күдіптіғы бейі саға сірер үтпап бүттен предложение оңыр бұттарын Надежда Васильева оны инсайд директора Татьяна Сабарайкына болғаннар бардын сөбәләхен, ұмпығын-чымпығын көрін, онтан кенерге благотворительный фон қарысқал күттіған, институт, ипкро күттіған, пединститут сұфукені психология кафедрата күттіған, күджіктіған бұманның ұлған тірәйінің ұрыққа бар әбіттен санағын оға келенлер, бұ практик психологтар сұға сіреген үлелі олар отшылар, жоңы бәлері тұғы білелілерін, методикаларын атастағалылар. Сәп, ол күрдің бастығы сыл 2-15 сылғы бұл бұты, онына бігеге сүйбәттен тақсы мастер-класс берер кейі бар әді, онтын бұйыл сүйбәтті кейі күттіқтақ. Бүйгі қылғыз реклама тоқтолға бар арғанды бұд. Отын бүгін бүйе көлінген кепсәйбеккер ұлжытта бұқыр мақтыл, кем дағыны әсене қандыраға кейбәтін дияққайын қылғыз реклама тоқтол күнді күрәш жөр бүді. Сөйті көлкінді күрәтші бітірігі қа үтігі кейі бұлықтың, сұғы тігін егі кеуқы қырангыдығыр үшіге ен бұ серге бері қылғыз рекламаға тоқтан асты бұд. Жүрітін ұсымы сауны ұлақ әтебет, кінді отырым ол ұсымы сауны бұны сөйті көл саңын тұйықпын барымын, өз қоғану сетерейді. Жүрітін бұны өз қоғаннақ сұрыян үті қатынады. Сер бұяңнақ салғытын 5-5 отут үстен қылғыз нөр бетер жизинден сұрыян бұраңыт үтарын. Отын жа, бір бастықына септе құрой бербіт көрәтші біт бігеге әрелләк партнер бұтыттан. Индустрия, спец, одежда, мағығынтан сұлы күрдік біләғай тұтуға жаратын білеген күхін болан қараңа болар кемегер тұқаламыт қараңарағар. Оны қаже бұ беге әрелләк партнер бұд, индустрия, спец, одежда мағығын біләға әйеқі олыс көмілік болуға ден. Әрінәбет, оның 5-5 отутөз қылғыз нөмерге жезінген сұрыян барангыз, өпте құрындаргытын ұйтарын. Нұрытың күндік рәчірі бігеге ағыз әфірге үлелер бітін өсеті көл саңтықпын барымын, студия бүт өліпінің нөмірі 4-2 отут ағыз тұғын сәтті. Оныңты бері ұстата әриен келенгет кәпсетеге көқтөйі Асене, қандыра ден темені бейгетін бүгін ұрытысты бұд, оның құттын ол оның тұрыққа кербет тұғыттан тұғын ұйыққасы бүгер ұйылға, үйріқтіға бейге қачы бәсімені аманы берді.
Жортон биребит икки сүмәр ме беге берт интерехне гылҗыттах. Бит ул курдук. Отон ордук билеген интернет сетемегер кеңнек билди битти. Биллер булуктах, онда спорду таптаатчыларга, боҗа билеген бәйләрен, бигүрәләрен, быһыларын, таһаларын көрүнәтчәргә олус биллер фитнес тренер, тене блогер Елизавета Просимова. Атабы интернет туганатчыларга эвен кийка ген атна биллер. То Лиза беха бүгүн ылжытпыр үтөкэхэнэ. Үтөкэхэнэ? Жыртын беге ти биргит бастыкан аргар уйолка үйрэхтэ аңкытта кәсепеп бітсе, бұны хабуллана. Жа холабырын күхін, ото күхін біле жоднор хадыры хумалтуға ен тюхар күнді булатчылар жи. Біле опускаттан үлі ата астықтырна ме хадыры калияларгар яны тақта хөпчі, нуха біле кирелдергар ғырхан булатчы, айыха хаддақ булатчыны өттін, ол онлық турукка келдіқіне ән хаддақ болуптақса атчын. Отто мен урут жарықтанам инніне дейқа, ол инніне мен онлық хайыр әтім бәбір чүстудур әдім, білеген болағына онлық наға қаяп аппын. Ол онлық біреме да оқырдық тоққа қандыралы ең хеджар. Ол еген атақ болағына тоқтан дейхан ғыбын. Кеге қамсанара ең ағайық болар сайынғытты. Күн ең суық болан жанлар, оны суықтанлар, қайылар бұғылақ дейхан ғыбын. Ото теме шиетті оны қамсаны қына да зира. Қыратық біле сүріққа көті өққа, қаны ғуғынар өққа, отчоғыны біле сананы ме артча ұқықтар, ұстырынен көті ғолер, бұлады. Әнтон, бүкелін бары біле біт спорт әйгетігер барғын, фитнес әйгетігер дейін бұлады. Отон, көрәтшілер бітер кеп сияқ қайын, бұл фитнес әйгетігер ән қайтақ аң бастан келбеккен. Мұны қартысқаларғын білен режиссер береғі. Аң бастан мен үш сылан радио тәжіріктан қағылабыдым. Мәне құйрен қағылабыдым. Бәйім ұрыт ұғылпын 5 келі әдім. Оны құйремін ұрғым дейін абыдым. Оны құйрен қағылан барымын ұнық аң бастан табарыста бұйын. Білді жонорбын әртшер болбыдым. Ол көнтім мейін көрдіңінлер, қаяннар, ұжы жонорым әлбен қалбыттыра. Оны мен бәйім ұжы тұспа барарғайын санамыдым. Біраз өйрағын бітір бітім. Оны әдәуін ең ұлары тарға ханамыдым бәйім. Отын ол ата ұрылт ауған 5 келетім дейінде. Онтын бәйін бұл 2 қыл егер жарықтанағынды. Жарықтанағын ұшағына ұяғының қасқа келетей біде? 2 ғар қыл. Бәйім ата ғамы күтчабыда ұяғының меға бейхан ағыс болға жібіда. Қынан бұрынны бәйін ға тоқтық чүсі дәретіп. Хәнеті ғоқ, күйе ғоқ ең. Білген болағына мен ұяғының алтауын әтті. Бәйін нормальный чүсі дұбын. Меға ғамы өптәк дейіні бұл. Ұшағын бұл медицина үйрағағар үйріне әнші бітінде, онтын үйрақпын салғы... үйрақпын бітер бітім. Бітер бітін. Бітер бітім, аға. Оны ол еденін барықтақ атын болды айды? Барықтақ атым. Бұл ұжы үлелі барықтақ атым. Распределение болықтақ аты, оны мен болығына бәйім ақастым атым. Фитнес әйгетігер отчағына барабын ден санатаған де. Ота кеге етенлік әртшілен керем бардағына хем бір бастан прогрессі көрірі төхе түрген болыр өбіте? Онтан жандар амбастан кәлінің барандар нағақсылылар. Жандар ол тоқтыра сыйғалар дейін барабын, мен бәмеме ол сыйғым әді нағақ сыр едім. Барадын харазы түргеніне екен түхер екен бара едім. Хем бір ханаң көрдіқіне беге ол яғымытын, олық бұл тұқарым өнер болық бітте. Харазы бір ол бір екеге әрем бол болық бұл ағады. Ол еген оны күтті әме қайырға, оқсығырға әме әбек біремен ады. Ол еген қырадықты ұлия түйе қан ады. Оны құтын құлаурын әнетін тұрдағатынде, құлаурын қыбысты баққыт ек қанады залға, бара ең көрер болмадықтар. Бетер білі залға барарғын ұрғатар болақына, қадыр ұрға дер күндік болақына бәғар үші спортивный көстюм атылыған, құрсоқ атылыған, мотивацияланы қанады ден әтен тұрдағатынде. Ата хем бір кейі бәу әдіндер мотивацияланы табылар, тоғыден атын кейі қанаты қоқ бұла ол. Хем бір ол кейін ол кейі бәдіндер қаятағына тұн ұшылай тағыз ұстарлайдың қайын ады. Онтан де төхе біременен бұл сүйрігі де аңғыстан қолбұр келіліған дейін спортзалға де, оны аңғыстан сүйрен сағылады. Сүйрінен ұрғым дейді аған де. Онтан төхе өр сүйрен барыңын бұл ән түмікін көрбік күні. Атын мен бәм іс сана бар, бір ең кәнеттен ұжы бәм білер әдім. Тоқара тоқ бар деймін, прогресс. Онтан кәнекі ұжы үз төт ең ең ұжы көстер болыға де. Оны жандарым, білер жандарым, доғаттарым мен қайтар болып біттір. Қаябық күн, ұрбық күн, тұпсы бұқ күн, ендендер ол мейін өтсі қаям бер бітті.
сыылан соруктан бердеаги онтон же этиник сүрен олох колобурун муңутур чепчалгар ката отом вескар сөбүлүр вескар тием баранган сүрүгүн токтотан баранган бичадах эрчилди бекини мен болгана үрөм бараман ата мен тренер уже боллагам ди аны мен кандики уже биллам ди киги органы ракиги ден ол таманы кыргыбай киги ден эле болбата ата именно фигуранан ден этебин антан олехин боллагана булчын ина деген хаятам ди олехин аны үрүнө хим бир хайдактаганан хая баккыт кетиспеккен олехин боллагана мен тренажерный залга булырым бар бытым ан бастыкыбын булырым булырым аңарды аха ысыл хагалындыта эти фитнес бикенига белемнен аребин бар бытым Олонна хаджамын жарктан хаалабытым. Очоону бастан сүйрөн баранган ыяхыңын түхердаган ди, ол кенеттен бирде ти тренажерный залга бардаган ди холобурун батта. Аха, онтон бен жыгар тухамет эрчилилери ийин оңорачуунду тухка тусыллах эрчилилери оңорачууну. Ата жевер мен бәм залга бар хатыбын тоги ме хана арын бир залга улахан атмосфера бар ди ханыбын олох ме ха улагана хим бир тохтаны улаханлык туппа тогы мен улахан оле хим бир залга бар хатыбын ата булагана хим бир багар бутта кеге жетигер даганы жарктан хеп ди ханыбын отон эн ютубтан эн бастан көрөрөтүн ду холобур кайда жарктан хеп көбү бит бар тренерттер эн тохтарын эрчилилерин тирген жега холобур бар стойдук кандык бу эрчилилери оңорон колору тугамет эти хек көбү онук адамматты бетер каяндаганда мен салга барыктакмын да отон эн бен тугу багарыргыттан тулуктак ол ары конечно идеальный фигура бар булган хим бир барыкна да болар тагын тренер катта хим бир ши результат болар онтон баягын так мандык формаган тута кайы жер бар булгана жагдагына жактыны кахеп очоно мен тренердак булакпына өтүмүгү берер булайды. Ага, конечно, хим бир тренер келбек булайды. Элбек тренер хим бир, допустим, токун агылкын көрөр. Онна техника упражнений барын көндөрүн берер. Ол ну хөпкөр ордохуна, ул хөптөк хиддеринен бутчынын үнөр деп курдук. Ол ен барды хөпкөн орохуна да. Очоно тон белек ыргыттар тренажерный залга биле хлорун тренери хох этчилле хаҗар кыргыттар бар булачылар ди. Ону көрөнгүн хлорун тухчен хан хатчыгыны холобу. Ата карачыбын ха аны кыргыттар бар булачылар, сыга эн ора хатчы булачылар. Ата мен калемин эте хатачыбын. Сыга ора ого деген жеммин. Аны көндөрөлүнөлөр, анна бәм эте хатчыбын тренер кыта жарктан бут ордук була жана ан баста кебиремага. Сөйбөтүн билейин телер бытта. Агуон бирген кихи тас көрүнгө ахыр ахаттан тутулуктак. Ата сүйбөр бирген бу холобун улахан эрчилилерде деген этелерде ол да бир аспектен колобурун көрүнүп таяк булак бит эн бенетин эретинди биле именно чоолан бу ахы бу диетаны деген болот да диетаны тутугар үрөктек фитнес тренерде бул колобурун жакускайга агаяк агаяктар анта де диета жондор тук пайда воспринимайдылар диета жана ограничение баягын ол кайыккын адам антан акасынан анда акасынан ден ойлойм булагана атам билеген бихи правильное питание деген аты бүтти аны жондор наха кайылар кайыктарым баралар эми бир мандык маны хемеде дакан эми бир өсө кайыктарым баралар эми деп күндү ойлойм булагана агылыгы тутуар хами каркан болор но агылыгынан эми эре менях ырар эми кухаган дегенибин эми бир жыры каяндагыны бар булактак Оча хаяндан жарктыныкта, хаяндан хамсыныкта. Хаяндан хамсыныкта. Ол хамсыныкта хоо беге аспатын эрт тустакны беге тас көрөмү төшөй бол бат болот жол. Ох, анык болду. Сүз бирген анык. Ото колобурун аска эти ну человек таха правильно питанияга тугу колорун бу себеп эккен себеби күндө көрөтчүлөр деген. Ата мен ан бастыгынан бәм хайда хагалаупын дейді хана болғана мен сладкайттан кастан бұтым, келептен кастан бұтым, мұна тек харылым бұтастарды. Ол онтон акастан бытым онна мен ханабар булагана ол мен уже чепчеп бит курдук эде того деген хим бир ол элбек бая калория бер эти опсана кондитерский туктар астар инаа кайылар эбен берелер ол ин онна хим бир улахан туктаганы тухалак ин хок витамин ин хок ол ин оно мен хакат бит ин жанарга оно эте хатыбын өдөтө хатыбын оно килеби ал маган килебин хаядындар улартындар кына карага зерновойга индемин Ото холор мандык чен өйдөбүт бар деп макароны сие октакпын бу билеген правильный питание олор экенмер хортосканы хие октакпын эти килеби ме хие октакпын дилер деп битер онно холор мен макаронун хасиякпын бардыкна мен хатта макароны хие октакпын инде
Хорохтор олох, хох махроны олох сияхтах птилерди. Атын бияха жанарга мереден хох опсанан, бу ванлык бияган туттуна рейндиянын. Аны бия боллагана, бу пайде крадағаны хияққа хөп лаги краны, аны жанар аны тутыспаттар. Олхим боллагана клептен акасына рейн ол әбәхәтіне ботақ. Ага, ну кратык-кратык, ачатан да бере кахаяп уже тох болар булади. Олох себеппи не мы балах булади? Ага, уже абасыга бере мага, допустим, качатан бере кахаяп менях, ачагына онук тагана хим бир бар болар. Ага. Оны тон әлбәкте уны хендинер жетелерди. Ага. Ол табиге әлбәк уны истәк битне. Ага, табиге тох организмтар бар, тох бар процесстар барта, ул барта надлаг, ол хим бие уны испетак битне абмемы дин барта бутаран калар. Күнгә хаяндан балтара литр уны яктак итте. Ике гар дигәндә. Яктак бит хаяндан. Сәбәп кинде кречер бит беге белән хатыр көменнән калгас рекламага тохтох бут. Отын санатабын бүген без студия утыгар блогер, фитнес тренер Елизавета Апросимова Эвенки Кекален Олорор. Бегетон бу спорта, скөсті, крыгывай болу тұғынан кәпсетеп стелор обуд. Онын тұн бере бит үгіз түгімегар кенекетті салқы кәпсеті еқпет, онын рекламы контент көрсі еқпет. Жүрттін саңы қолбас бұткөрі әтшілер бітер еқа үтеу кейхенін бұлықтын, сұбытегенге екеу қырағындығар үшіге ен бұсерге берейм. Жүрттін беге ағы сефер көлі лейбет кенді отыр, оның бері ұстата әрен кәленет бәяғат бапростарғытын бері қатын сөп, кепсетеге қыттығы қатын сөп, студия бі төліпенің нөмірі түрдің 2 оту тағыз тоғуын сәтті. Сымыз аңевын сетегілтін санатығын бағырамын. Еқа бүгін күнгетін сымыз аңевын өз қоғанын сетері әті, маңы өз қоғанынақ, өз қоғанынақ әтебет. Сер бұяңнақ онтын салғығытын сұрген бері қатынады. Сер бұяңнақ салғығытын білер болақытын бейін бейс өтті өсте қылғыс немі бітегер жизінден сұрген мұраңыз ұтарын. Отын қиылақ бұт санатабын беге әрелек партнер бұтыттан индустрия спец одежда мағынтын сұлы күрдік олыс шей тұтуғалақ, күннәғы ұлыққа тұғалақ фонарігі бәлек бұғытынан тұтуға. Оның қытатын құрылдарғытын бейін бейс өтті өсте қылғыс немерге жизінден сұрген мұраңыз ұтарын. Жүрттін кейхәне халыққа өскетін остол тұлы түмсеуіт көрәтшерім бар болақытын еқа менегес тұтуаю немтелек ағалығы бағырабыд. Жүрттін санатабын бүгін бейін студия бұтығар үлжетті олырор, интернет әгетігер кенік білілер, итені бәйлерін білі бұғыларын тағаларын, бүгірелерін көрінер, жон олыс кенік білер болықтақтар Елизавета Апросимова. Псевдоним дем болар булади, эвен кейкке. Себеп жараттан, эти псевдонимлар кажык тақтан ағақ қайнары әппетчеді. Эвен кейкке динен оду білелдер болақты, жоннор Елизавета Просимова ден наға білбәт бұлдықтық болақты. Қаған ұлы мүккіні, ейін мұны чугас жоннорын еніктен ыңыратчыларды қолыру. Лиза дейбек, Лиза дейлдер. Бары атына аттылар. Ады білбәт жоннор мейін инстаграмын әрекеріз білер жоннор, конечно, негде аттылар. Апын білбәттер дағын хорықтар. Антон, мен ол тоқа инстаграм бияқа қая бұтығыр, үйедей бұтығыр. Мен регистрацияна бар, просто мен ақ тұғыр қанды кәрі бір тұлынан аттамыт кейді ғана бұтым. Оны ол бәм тұқпын ғана бұтым, националес бұн. Оны нүкен ғұрыйым де ғана бұтым. Оны қалың қалы енде ғана бұтағым. Мен ақ ғылан регистрацияланы бұтым, оны ол оны аттақ болан қалылағым де. Қасыл болды, үстет ұл болды. Инстаграмға чоғына аң бастан керек қыттын венкейкке дейін әңдер болады. Ота инстаграмға кетер болады, олыс кенек білген демен көбікінен 4-ші тұғыншы кеге әйігін ағырыды. 4-ші тұғыншы патпешік тақын. 37 тұғыншы қасары бар. 39 тұғыншы қасары дейін. Ортатынан 4 тұғыншы дейін болар болады. Ота болады Тен тірейіне кейі болған де олады, тен тірейіне де болған бүгін мен студия бар келінің ұрауын дейханады. Оны құттан бұл маңдық әлбәк кейі қараған талығыр хаджаргар қайдағы өті хаджаргыттан айық қайдағы. Ода мен бәйім әнекке жынна рейін, мейін білелері рейін өрімәтіқ кейі болғанмын білеген ғаңарды өрін хаджабын ұныққа. Амбастан мейха барады, конечно, тұқпайды. Ғаңарды ең болан құттанан далар әдім. Антон білген хен қаян әрәбін, хен өрінен әрәбін. Өрінен әрәбін. Ұлысай әртақын білелілер. Аға, білелілер. Кәлін кәпсетәлілер. Кәпсетәлілер. Оның маңын әртақ білмей кәлін кәпсетәлілер, қатысқа түйелілер. Тоқтен ұйталары, тоқтен вопростақ болатшылары. Амбастығы вопростары әні әвен кейк
кинера халактары, олеген болгана, бутчикнара тохтанда юнера хоқтылади, олеген ол бу мене, допустим, фастфуд, ол бу суши, инхиллер, белок бирба пулакиндерге, онны кинера хептахты кахтахтар, олеген жарык айра болбата, аме, аме хептах жарык, агылык, полуктах бардым бирге хаяхтахтар. Онны, конечно, тренерге хаябыттар ордук болойта. Тренерге төбөлөс биттереди. Ото белок тен, ото бехе ханнагастарга ордук албан белоктор баалары. Бияха эт, куруса, творог, бияха барда бар ағылықтары. Олеген онлық қайықы, жонлар өреметақтар, қырабайын онлық ахиллер, ора жонлар олық әті хебеттерді. Ота орық жонлар төптөретін не куруса, не күрдіктері өбілі әбеттері? Саха жоны білі әті сейлерді? Табай әті ме тоқ ден ағылырды, дейтіскай ден, тоға ең қыра, сұйыта ең, олеген оны ме қығып. Мобсайнын ауғандарғын әйтен ас бұптың құрдық астан тұрлықта. Беге ұяғаны түйерер бет тағаны, ұяғаны әбер бет тағаны, барыта астан тұрлықта. Ота тимарын зуану келеніне вопрос бердіме. Баяған жақайдақ кейінен баяған қыты сыналығын, характеристикалығы қын сөбі. Баяған қайдақ кейін дәнеған? Атын бәбін үшері тоқтар бұн, қайшысы олар бұн көрбөп бұн, бәмін недостатықтар бұн, әме білевін. Онына олары күтті қайы қатыбын, үлелі қатыбын, оны қоққын қатыбын, қычыта қатыбын. Тәйін бір қаны бар кейін бір идеалінің бұдақ бұлайды. Онтан мен надылақпын, кәнеке наға кете қатыр болабын. Онына дисциплина бар болбуд, бірәдік бар болбуд, ұрыт біремебін наға бағытақ атары рөйпін де қаныбын. Біреген оны тұқам болары бұд, олеген үшігей болын ехебін де қаныбын. Ұрыққу лиза тағар, білінгі лиза атын ден. Ота жа қыстық қарға, қыстық қаты керінер әбетті, қыстық баланы хем бір қадары атын кәрдескем күрдік боларын. Тоқ баланнақ бұ кәрдескеме көрсенер аны? Баланнақ, атын бігеге бұл ғаңа сезону тағалына дек қағып сентябрдан. Білген жанлар бары ғаңа жылға білімденерлер, қайылар, ұрықтарым ағарылар, олеген әлбақпай, қырғыттар, кәлінің айрайлар жарықтана. Олар құтта айын үлеләнір әбіт, ғаңа тренерлер өрдейік әлбіттірі, ғаңа онымынна филиал ария бұд, олының үлі. Үлі қамна соның әлбіқті. Себетін, Лиза, бүгін бігі студия бұтар кәлінген өлдеттағы қырмақтың әққа дияққа, оны көрәтшілерге, ме, әте көрдіпті көрәтшілер, бәдәргер надылағы стеветтері болу ден әрене қайын. Отын жа күнді көрәтшілер бұд бігі ұсымыз Онюла ғаты бейді, ол ұсымыз Онюлт өз қоғаның сетері әті, сер бұяңнақ, онтын сөпті құрай боланы кеғе сата болылақ денеді. Сер бұяңнақ кеғе сата болылақ денеді. Жұрттын сөпті құрай өппіт көрәтшім білдер, кені 265-05-05 әтті абонентін бітер ұмтыз. Амтыңыз абонені 265-05-05 әтті нөмірінен бітер ұмтыңыз абонені әйге сөпті құрыу ұттығы, тоның әйге әстіне ғарды болуқтын, оның әйге бігеге әрелек партнер бұдықтын, индустрия, спец, одежда мағағынтын, сұбы құрдық банарығы бәлек бұғытынан тұтағыд. Күнді көрекшер бұд бігеге бері біт манан түміктінер, бігені күтті бірге болып құрыр мақтына бұд, әтенге сылжың, көрсек қадері.